Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa ammas sunanu fasittun. Wa ammas sunanu lan anapun utawi pira-pira sunnah. Iku fasittun mongko ana 6. Takhirus sahuri nyatane ngakhirake ing sahur. Wa ta'jilul fitri lan ngege ing buka bitamri kelawan kurma awil ma'i utawa kelawan banyu qabla sholati ing dalem sadurunge salat wa tarku siwak lan ninggalake ing siwak ba'da zawali ing dalem sakwise lingsire srengenge wal judulan loman fi syahri ramadhana ing dalem wulan Ramadan. 5 krana keterangan sapaka kang wis dingin apa ma min fadhailihi saking pira-pira keutamaane jud fi zakati ing dalem bab zakat wa mudarasatul qur'ani lan deres ing Al-Qur'an wal i'tikaf lan i'tikaf fil masjidi ing dalem masjid la siyama apa maneh fil ashril awakhiri ing dalem 10 dina al akhiri kang akhir fahuwa mongko utawi i'tikaf fil ashril akhir canolane nang fil ashril akhir iku adatu Rasulillahi pengadatane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa rasul iku idza dakhala nalikane manjing apa al asyru 10 dina al awakhiru kang akhir tawiya mongko nglempit sapa rasul al firasha ing lemek wasyadda lan naleni sapa rasul al mizara ing jarik wada abalan nglakoni kangelan sapa rasul wa adaba lan perintah nglakoni kangelan sapa rasul ahlahu ing keluargane rasul ay adamu tegese nglanggengake sapa rasul wa ahlahu an-nasba ing kangelan fil ibadati ing dalam ibadah idfiha krana iku ing dalam asyrul awakhir Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar wal aghlabu utawi kaul kang luwih kaprah iku annaha sak temene Lailatul Qadar iku fi autariha tetep ing dalam pira-pira wengi ganjile asyrul awakhir asyrul awakhir wa asbahul autari utawi luwih serupane pira-pira wengi kang ganjil iku lailatu ihda wengine tanggal 21 wa salasin lan 23 wa khamsin lan 20 wa sab'in lan 17 pun. Sekarang bahas mengenai kesunahan dalam puasa Ramadan. Jadi kesunahan dalam puasa Ramadan itu ada 6. Yang pertama mengakhirkan sahur. Jadi sahur itu sudah kesunahan sendiri, mengakhirkan sahur ini juga merupakan kesunahan tersendiri. Jadi ketika sampean sahur diakhirkan, ini ada 2 kesunahan yang didapat. Nah, sahur itu kesunahannya mulai kapan? Kesunahan sahur itu dimulai setelah tengah malam. Jadi kalau sebelum tengah malam sampean habis maghrib atau habis isya jam 8 makan niat sahur itu tidak mendapatkan kesunahan sahur. Kesunahan sahur ini dimulai setelah tengah malam. Kemudian mengakhirkan sahur ini nanti berarti sahur menjelang waktu terbitnya matahari. Entah itu kurang 1 jam, kurang setengah jam, lah itu kan mendekati waktu terbitnya matahari. Sahur mendekati waktu terbitnya fajar ya. Terbitnya fajar mulainya puasa itu. Nah, itu. Yang kedua bersegera buka, menyegerakan berbuka dengan korma atau dengan air. Nah, menyegerakan di sini dilakukan sebelum sholat. Jadi ketika manjing waktu maghrib, ya maghrib sudah masuk. Nah, ini nanti segera makan kurma atau minum air. Ini nanti mendapatkan kesunahan mendahulukan berbuka, menyegerakan berbuka. Terus kemudian selanjutnya tidak bersiwakan setelah tergelincirnya matahari.
Jadi tergelincir matahari kan masuk waktu duhur ya. Nah, jadi ketika sudah masuk waktu duhur, ini nanti tidak siwakan. Siwakan sunnah dilakukan sampai matahari sebelum tergelincir. Masih pagi jam 8, jam 9, oke, masih sunnah siwakan. Tapi ketika matahari sudah tergelincir pada zuhur, ya, setelah zuhur ini nanti menjadi tidak sunnah. Makanya di sini kesunahnya tidak bersiwakan setelah tergelincirnya matahari. Kemudian dermawan. Dermawan di bulan Ramadan. Terus selanjutnya mudarasatul Quran. Perbanyak membaca Al-Quran. Dan yang terakhir iktikaf di dalam masjid, terlebih di 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan. Kenapa? Karena kebiasaan Rasulullah setiap 10 hari terakhir bulan Ramadan itu beliau melipat alas tidurnya, kemudian mengencangkan mizar, berarti jarik, istilahnya berpakaian untuk beribadah. Kemudian beliau melakukan kangelan, jadi bersusah payah dalam ibadah, serta memerintahkan keluarganya untuk bersusah payah dalam ibadah. Lagi Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi orang yang sudah dijamin surga, itu ternyata di 10 hari terakhir Ramadan beliau tetap berusaha penuh untuk beribadah. Alasannya agar mendapatkan Lailatul Qadar. Nah, kalau menurut Imam Ghazali, ya, dan juga beberapa ulama dalam mazhab Syafi'i, ya, ini berbicara dalam lingkup mazhab Syafi'i ya, ini Lailatul Qadar potensi terbesarnya berada di malam-malam ganjil pada 10 akhir bulan Ramadan. Entah itu tanggal 21, entah itu tanggal 23, 25, atau 27. Kalau 29 gimana? Iya, tapi kalau dalam keterangan di sini itu yang lebih berpotensi itu malam 21, malam 23, malam 25, dan juga malam 27. Wattatabu'u lan utawi nuli-nuli fi hadzal i'tikafi ing dalem ikilah i'tikaf iku aula luweh utama. Fa inna dzara mungko lamun nazar sapa syakhs i'tikafan ing i'tikaf mutatabi'an kang nuli-nuli au nawahu utawa niat sapa syakhs ing i'tikaf ya ing qata mongko pegot apa tatabuhu nuli-nuline i'tikaf bil khuruji sebab metu min ghairi daruratin saking tanpa darurat. Kamalau kharaja kaya oleh metu sapa syakhs. Kamalau kharaja kaya oleh metu sapa syakhs li'iyadatin krana ngendangi wong kang lara. Li'iyadatin krana ngendangi wong kang lara, au syahadatin utawa dadi saksi, au janazatin utawa nekani jenazah, au ziyaratin utawa ziarah, au tajdidi taharatin utawa ngenyar-ngenyari ing sesuci, au tajdidi taharatin utawa ngenyar-ngenyari ing sesuci. Wa in kharaja lan namun metu sapa syakhs liqada'il hajati krana nekani ing hajat, ilam yang koti mongko ora pegot apa i'tikafuhu i'tikafe syakhs. Walahulan iku wenang kedue syakhs ayatawaddoa utawi yen to wudu sapa syakhs fil baiti ing dalem omah. Wala yang bagilan ora sayukjo apa ayu arrija yen to leren sapa syakhs ala syuhlin ing ngatasi ketungkul akhara kang weneh. Kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku la yakhruju ora miyas sapa rasul illa li hajatil insani angin krana hajate menungso, walayas alulan ora ndangu sapa nabi sapa rasul ya, walayas alulan ora ndangu sapa rasul anil maridi saking wong kang lara illa marron angin halih wong kang lewat. Wayang koti ulan dadi pegot apa at-tatabu nuli-nuli bil jima'i sebab jima, wala yang koti ulan ora pegot apa tatabu bitakbili kelawan ngambung, wala baksalan ora ono bahaya iku maujud fil masjid ing dalem masjid bit tatoyibi kelawan nganggo wewangen wa akdin nikah lan akad nikah wabil akdilan kelawan mangan
wan naumi lan turu, wa ghuslil yadaini lan basuh ing tangan loro, fit tosti ing dalem talam. Fakulu dzalika mongko utawi sekabehane mengkono-mengkono tatayyub ila akhirih. Fakulu dzalika mongko utawi sekabehane mengkono-mengkono tatayyub ila akhirih iku qad yuhtaju terkadang den butuhake. Iku qad yuhtaju terkadang den butuhake apa ilaihi maring dzalik. Fit tatabu'i ing dalem nuli-nuli wala yang koti ulan ora dadi pegot apa at-tatabu'u nuli-nuli bi khuruji ba'di badanihi kelawan metune setengahe badane syakhs kelawan metune setengahe badane syakhs kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yudni markake sapa Rasul ra'sahu ing mustaqane Rasul faturajjiluhu mongko nyureni ing ra'sahu faturajjiluhu mongko nyureni ing ra'sahu sapa Aisyah tu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa hiya halu utawi Aisyah iku fil hujrati ing dalem kamaran wa mahma kharajalan ing dalem kapan-kapan metu sapa al mu'takifu wong kang iktikaf liqada'i hajatihi krana nekani ing hajate mu'takif fa idza ata mongko nalikane bali sapa mu'takif yang bagi mongko sayukja apa ayas taknifa yen to ngawiti sapa mu'takif an-niyata ing niat illa idza kana angin nalikane ana sapa mu'takif iku qad nawa teman-teman niat sapa mu'takif awalan ing dalem kawitane asyra ayamin ing 10 pira-pira dina masalan kelawan umpamane walafdhalu lan utawi kang luwih utama ma'adzalika sertane mengkono-mengkono kana qad nawa awalan iku at-tajdidu ngenyar-ngenyari niat. Mengenai itikaf itu memang kebiasaan Kanjeng Nabi di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Lah, menurut Imam Ghazali ya, tatabu atau nuli-nuli iktikaf dilakukan secara terus-menerus ini lebih utama. Nah, tapi ketika seseorang ini nazar akan iktikaf secara terus-menerus. Maka nanti konteks terus-menerus di sini akan gugur sebab dia keluar dari masjid tanpa adanya darurat. Jadi terus-menerus itu ya nggak dipisah. Sampean masuk masjid untuk iktikaf jam 12 malam sampai jam 3. Nah, ini namanya tatabu terus-menerus. Nah, ketika sampean kok nazar saya akan iktikaf jam 12 sampai jam 3. Nah, ini kan harus terus-menerus. Maka ini nanti menjadi terputus ketika sampean keluar dari masjid tanpa adanya darurah. Nah, semisal keluar dari masjid tanpa adanya darurat itu semisal untuk menjenguk orang yang sakit atau menjadi saksi dalam persidangan atau mendatangi jenazah atau untuk berziarah atau untuk memperbarui toharoh. Jadi sampean masih suci kemudian pengen wudhu lagi untuk memperbarui wudhu sampean. Nah, ini nanti termasuk ketika sampean keluar dari masjid karena alasan ini, maka ya tidak termasuk kategori darurat. Nah, ketika sampean keluar dari masjid dengan tujuan untuk qadha'il hajah, entah itu buang air kecil atau buang air besar, maka nanti iktikafnya tidak terputus. Dalam arti masih kategori tatabu terus menerus. Nah, kemudian saat iktikaf ini nanti ya boleh sampean wudu dari rumah, kemudian pergi ke masjid, di masjid nanti nggak perlu wudu lagi. Nah, tapi dalam perjalanan ini ya jangan sampai tersibukkan dengan hal-hal yang lain. Jadi Kanjeng Nabi itu ketika beliau berangkat iktikaf, nah, kemudian kok keluar untuk qadha'il hajah, ya, entah itu untuk buang air besar atau buang air kecil. Lah, di sini beliau itu tetap perhatian kepada para sahabat, yakni beliau tetap menanyakan sahabat yang sakit, tapi dengan cara berjalan. Jadi kebiasaan Rasulullah itu sering menanyakan apakah ada sahabat yang sakit, kemudian nanti beliau jenguk. Nah, tapi ketika iktikaf, beliau bertanya itu sambil jalan. Jadi beliau jalan,
kemudian bertanya pada sahabat yang lain apakah ada sahabatnya sakit. Nah, ini menunjukkan bahwasanya jangan sampai ketika kita iktikaf itu tersibukkan dengan hal-hal yang lain. Kemudian tatabu atau terus-menerus dalam iktikaf ini nanti bisa rusak atau bisa terputus sebab jima, hubungan badan. Nah, tapi kalau sekedar mencium ini nanti tidak sampai merusak tatabu. Nah, kemudian dalam iktikaf di sini boleh menggunakan wewangian atau juga boleh melangsungkan akad nikah. Jadi sampean di dalam masjid iktikaf ada orang yang mau sampean nikahkan, silakan langsung sampean akati. Atau sampean sendiri yang menikah, lah itu boleh. Jadi sampean masuk masjid mau akad nikah, nunggu penghulunya sampean niat iktikaf, itu ya sah. Nah, atau dengan makan di dalam masjid makan. Syaratnya satu kalau makan dalam masjid tidak sampai mengotori masjid. Nah, atau dengan tidur. Sampean sudah niat iktikaf di dalam masjid, kemudian tidur. Nah, ini nanti juga tidak masalah, dalam arti tidak sampai memutus tatabu. Atau mencuci tangan di dalam talam. Talam itu berarti ada wadah kecil, sampean bawa wadah ini dibawa ke dalam masjid. Tujuannya untuk cuci tangan. Jadi ketika sampean iktikaf cuci tangan di dalam masjid itu boleh. Sama dengan makan, syaratnya tidak boleh mengotori masjid. Nah, ini nanti hal-hal yang tidak sampai memutus tatabu atau iktikaf secara terus-menerus. Nah, juga nanti tidak memutus tatabu ketika keluar setengah badan. Jadi kalau keluar masjid seluruhnya ini kan tatabu menjadi putus. Tapi kalau keluar ini hanya sebagian badan, semisal tangan saja atau kaki saja atau kepala saja, ini nanti tidak sampai merusak tatabu. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi pernah saat beliau iktikaf, itu beliau mendekatkan kepala beliau kepada Sayyidah Aisyah, kemudian Sayyidah Aisyah menyisir rambut dari Kanjeng Nabi. Padahal posisinya Sayyidah Aisyah di dalam kamar, Kanjeng Nabi di dalam masjid. Jadi hanya kepala beliau yang masuk ke dalam kamar. Kan rumah Kanjeng Nabi dan Masjid Nabawi itu gandeng kan. Nih, kemudian orang-orang yang iktikaf kok keluar karena menunaikan hajat, entah itu hajat buang air besar atau buang air kecil, ketika kembali lagi ke masjid, maka yang lebih baik dia mengulangi niatnya. Nah, kecuali kok dia itu dari awal sudah niat terus menerus. Saya iktikaf niat 10 hari katakanlah. Nah, ini nanti boleh tidak mengawali niatnya lagi. Tapi yang lebih utama ini nanti setiap keluar untuk menunaikan hajat ini nanti kembali lagi diniati iktikaf lagi. Al-faslu tsani fi asraris shaumi wa syurutihil batinah ila huna wallahu a'lam bishawab.